Are we ready to go out? Yeah. Let's rock and roll. Ali benci keling. Au. Au. No. Au. No. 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 Hi guys, we just found this little place to have a little bit of nosh. So come on, let's go and see what they got. Yeah, more food. Oh. Slowly. Oh yeah, okay. นี่นะคะเมนูอาหารของก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวทองสุโขทัย Oh, that's good. เพื่อนจะสั่งลองเบิ้งสั่งผัดไทยดูนะคะโอเค have a sit down. Okay. Hello. สวัสดีครับ Hey. Get a sit down here. Have a look at menu. Check this place out. It's really lovely, relaxing place to have a bit of breakfast. Your wife over there. But just check this out, isn't it cute? Little gardens here. Lots of flowers, lots of plants, hanging plants on the trees. Oh! Wow, that's good. Oh, there's the staghorns plants. That's amazing, that. Just look at that. Check this plant out here as well. Isn't that lovely? I mean, Samrong, is it? Okay, as you can see just in the background there, the car's going past, so we're going to have to talk a bit louder. And there's one of the staff there, look. Hello! Okay, let's set this up. สวัสดีค่ะ ของเพนได้ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยค่ะก๋วยเตี๋ยวโบราณสุโขทัยของพ่ออันนี้ได้ผัดไทยทะเลยูซีฟู้ดผัดไทยของอันนี้ได้ผัดไทยกุ้งสดค่ะเนี่ยเห็นไหมเอาลูกมะนาวลูกFirst, and if you want some more chip with that. เดี๋ยวจะลองแล้วมันมีแกะกุ้งให้ลูกไม่กินอันนั้นไม่กินลูกนี่อันนี้มันมีแกะให้เรียบร้อยแล้วลูก Good, Kenny. Yeah, yeah. If you want some more something. Hanaloi, sa blah blah. แซ่บ blah blah. หลาย Oh, sa blah blah. ดีมาก ลูกกุ้งอันนี้ได้หลายตัวเลยนะลูกก็ตลอดชิงซอสอันนี้Cheers, Annie. เชียร์กับป๊าป๊าสิลูก No? Oh, yummy. Hey, Annie.
Everyone look My at my I don't need to put anything No? ต้มยำเนาะโบราณก๋วยเตี๋ยวโบราณสุโขทัยมา I got to act normal because there's people around us. They're all looking at me. Certain time. ปอันนี้บ้านติงตองบ่ได้ค่ะมื้อนี้กินข้าวนอกบ้านค่ะอันนี้กินเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเอามือไปแตะหน้านะลูกเดี๋ยวไปล้างมืองั้นทางนี้ช่วยไหมลูกอย่ามือไปใส่ตานะลูก no your eye จะเดี๋ยวสับตา Is that nice? Okay, not putting finger in the eye because he uses finger. So careful on him, I'll get the อย่าแส spicy, บตาลูก spicy eye. Yeah, okay. Wow. Jelly. ข้าวผัด fried rice salmon ham bacon กะเพรา Oh, yeah, I'll save that one for you, honey. My good daddy, yeah. I'll save my king corn for honey. You want? You want that one, yeah? เดี๋ยววิพาไปล้างมือค่ะอันนี้เป็นเกาเหลาทรงเครื่องพิเศษนะคะนี่มีไข่มีหมูมีตับอะไรมีไข่ด้วย It's all for me, is it? อะไร Right. เอ็กซ์โซไลท์อะไร One bit? รอป๊าป๊ากินให้เสร็จก่อนนะลูกนะ Yummy. แย้มแย้ม Mm. no why not You got a bit, honey? no Okay. no Onion now. ไม่เห็นแล้ว And now. นอนให้ปิดเล่นแล้วฝนตกฝนเริ่มตกแล้วค่ะ And we're sitting outside. แก I can't feel the rain here. Oh, there's an umbrella. อันไม่ละ Mm. คือไต่อันลมนะคะเพราะเป็นนางไม่ลม Mm. This is nice. Sweet as well, eh? yeah Mm. sweet and sour ออกเปรี้ยวๆหวานๆนะคะส้มเครื่องครับแต่มันมีเอาใส่แก้วให้อันนี้นะลูกเนี่ย255 บาท Yeah. 255 บาทค่ะGo central. We can't go. Look, you will got mic. We got a call again. Can't go yet. อันนี้จะ go เส้นผ่าน อันนี้ไปเส้นผ่านมาสักค่ะไปเมื่อใดดอกค่ะ ไปไหนแล้วลูกนะโอเค4 plate สั่งอาหาร4 อย่างค่ะเมื่อ255 บาทร่วมกับน้ำขวดหนึ่งค่ะ We order 4 menu and with one water 255 บาท 255 Yeah, 255 baht. That's right. about 4-5 pounds 5 pounds Brilliant. เดี๋ยวเจอกันไหมค่ะเกินคลิปไหมเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะบาย